قال الله سبحانه وتعالى تدام ودوية تكبير تبقى سورة مبابونوا يوسي عندي بان بلا يه كيلولو أما سورة نويبون عندي بنوه نواتي يموتو لولو تبون ومبيو متنا سورة نوح تقولوا نواتا يدي وبيو جوجو بيو بيو وكيل أرجعنا كما بيجوا ما سنتو تبيجيها سيدنا إن تنفع نجيب متى تنفع إن نمبرنا إن اختصاصية للتعظيم quand on mange en français on peut nous donner nous avons dit vous êtes au nombre de combien n'est-ce pas bien de essayer ouais de moi també qui va ouais va de c'est dans na tenzatem arsalna nuhan timin to ande bi nuhu ila qaumihi watibo ana andir qaumak ya ta so nu yanzana yaswati hayfa min qabl an yatihum adhabun alim yabi hayfa na bi chane ikiwa bota yare kide memwata do on azaba wa wi kala fo be mile nka silenti be kawana tajo anyo ntakpe ekele jona ki jujingale tatepe mo de bontira ka bilolo giso ande binuhu na mme mwata nji mwata fa mme ntoni siswati bole na iso swati na ba manya ni mehaifa kinye esenselemi pose ikiwa bota academy ajinjipe angengata atara kwenkpe kete bota la rumbe ba kinyera se ba pe mwata wa leta weka ye totim baba bi ka to di itifona ke bena leta mbe babe unyiche ke punda gbeni ewena wa bi fiye we ya da do lugo da kwata gbelibo mbi gbeteke fe nne manja ka bari misi na esensen da sa baile kuvuga mafuye jama mpe gbana ko an non ki pe gbada pocho ode won pa na nke poa ifo ka te bari yegem lele nu yin ke gba ya mo ban ki gbe o be de ki fo lele na fo yi mata yati chiwo ntira ka wana inna njiti mata fa arsalna nuhan timin toni andebi nuhu ila qaumihi watibo ana andir qaumaka na ida ya soti wazi ki sobi amala ki be sobi amana la min qabl an yatiyahum adhabun alim dumma azaba kalafo azaba wala azaba wiye qala ya qaum nu metafoni to nu fi giziri kesaje ne menwati yana litalattuf nwati dezo nyika lolo ki belenye di belendini donc ije ngoro yana jasa mbato ya mawe akamata ka bilolo no wana ya ayyuhan nabiyyu nu kana ya qaum ne menwati inni lakum nadhirun mubin mesawazirani le medan soni matan toni menbo nto so ba nga kuju da pao fili ani budullah ya ba toni mezana ba nga sirinu mata nga bota chamano echi ana ba ke ya bota ika kwa fozore kidine ke bachen nda te kwa fozore la akhira wattaquhu kisingima ngoma wa imi wateranga wati on kidemamme yama yana nu foro bema na ya meda ka jimi yene demam de pajim yaghfir lakum min dhunubikum ninde dename nki gbi ama luloni ke bena ila fuja ya ama lulo na mo ata wana soni wata be chate no ata benti wa yuakhirukum nki se yami zikiri
ila ajalin musamma alba mu ajalu aba wa non sano de ile ne da mitina jama tikwintin ngati unyi ki poti silahira tikwinti da cuti unyi ba man ya haifa tikwinti cuti unyi dum aya no waya dalulu tira wana yaghfir lakum min dhunubikum nindem wana mata nanga tikidemme mata be chatana wati bindile o yuakhirukum data we pateno ame fenchu ila ajalin musamma ali dese ya wa anemi ubenye wa be tengatene inna ajal allah eka mata wa ajali idha jaa mata wa tang wili fona la yuakhar we kati pezinkiri we kati pezinkiri de da mitina ta kota ta kanne tam mi bille inde tibo on a ta gade na a mesbe potin donc ande bi ka wana ba wan la na me fe en fofo me de da mina ma ta kuté me fe o fe de ke bateme te da wana le yamhu allah ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab même pidi banki jeba o baka barebe ngami barebe même batarani be wale bi de wale de kana même ba unité centrale manja écran mi chobi nyimi mbe wa nanda clavier de ke unité centrale manja wemba de tedan sotie de ba ngam pu ke bena e jo yar ke me fen fogo ti bin to de yare fe de gi tutu nyunyi po de la kara don a kenga aya no ka lulu e de meten da bi don ande bi wetena ne lana minni yabe ya kanwa me fen fogo hadith mada wana le chungu nyubu silatul rahim na ba wan lana na wa me fen fogo ale saban jaya da gen saba mo ta ba ku nyubu yinga lile e ya me fen fofo de ande bi nu waya wa so wa de zana ninde de na me kingu mata na ngate wallahi mata bi chata na watu binti kiya ni jinkiri ale ba won lu ko jiwa mata ka waru na obi se win to tu fo ke be no wete ngate ne loko jima we wimba ki hina ajali inna ajala allah e ka ajali wa mata ka to wa na unyibi jotu sawe idha jaa wingi jotu fona la yuakhar we ka te pezinkiri law kuntum ta'lamun nsamana ni nyima ya bere de ya ma nyi ka kisoni ni meta ka nyima de se ya ma nyi tabe mo na ta ya ponta de ne qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara kanu ya da lulu a kenema waziki yanda o man jannen ke kinyo wati nwaki de fo mata kare dakbarante na unyika de siponda sa manda sa wa ya si lemie na ba kange to ferele wa ejo o gbengbe we ba kange de wa da gbengbe de o ferele mbaka yinse mo mata nun ka gi belolo giso mata e donc dabe ya dada dadere se wa lolo ka giso biye mata nyina wa nyi kanu gbeso ngi be ya si sheda ni le ada fona gi be na me mata me palibo ya nu gi be de le ba ne qala rabbi nu ga gi ya wati wazika gi wa na me da mata inni da'awtu qawmi laylan wa nahara ma gba won te wazi ku chan pe ne ku nye nu we da pata de ma de bi wazi bon falam yazidhum du'ai illa firara ma wazi ka ko de be ba bi ko de singi mene mata wana man jabe kana me pidi gi ni ki ya me to bagate wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ma ta ba ta mola me ka fi gi bina a
big birinim kiddesi de ke chatabe ja'alu asabi'ahum fi adanihim mbe ko be ngale ki pere bi fem na nu alolo den ka bi chanki wom wastaghshaw thiyabahum dagbe mo na be meta mbe gbatu fuka ti ki bi nyimu wona den ka kase la mo bona sin kilolo den ka ngun den ka kase wa asagru kewena be wata kempe be wata kempe di poni be kadde be ka kwe be cham isirara ni na tenni to ekini ezen tabari yesuwa wa din ka cham wastakbaru ki yagirman kai ne samatawa deke be yagirman kai ne samatawa tara be yagirman kai ne samatawa dilulu da lulu kiso minan sobiye istikbaran na girman kai manja da kpembi fete kese meda thumma inni da'awtuhum jihara mata wa waziyar poni nda gba na ma lolo da kpini ke ko mmasa je kpi ki le batema le bo wazi batema thumma inni alantu lahum mata ndo yase be da poni ile mi kolo ma be gba de kesere ki yase dem mayawazi ngbana ni siriki kesebe kille da ponna na babaru mu da ponge wa asrartu lahum israra ya da genane wana na ma gbe gbini da ya ngbe saje ki debe bona kemponi nda barada na de janin jodi yanunyi obade ngiti na ya na fa we rigi bare wa gbi che ko ki de wone ki tegbano salambo ngbe tegbambe salambo wa adi poni de baraga poni bidi di poni ba gbe mu bijingi mene yimata ngbe se mbe de sere manja daya fakulitu kele gi sobina nunde fo mata karele unwebe na istaghfiru rabbakum me man da de chatirile yange mana astaghfirullah don to selita rasul muhammad ozotina man lazama istighfar ba wancha na astaghfirullah hakeno wa munyu nyoga banta mola boni astaghfirullah ja'ala allah lahu min kulli dikin min kulli hammi min kulli dikin faraja من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب نبا من چنا استغفر الله حقن wa munyu nyoga ba nde nyangare de lambe nyangase wallahi shema ta le takase kimisi mwata ba nde nyangare de la da pe na da ba de nyangare mbarada na he ya fosi ne zaman jage kana au wata mo me ka pem kai ni be de ko nyi ka ko ne Allahu akbar iki siki to de yele ne seba ni dilidi ni mwata che o baka te nyen ni so sa wa min kulli hammin faraja ba ko polo bi ko kulambi ko ko mo se na che mwata lese ويرزقه من حيث لا يحتسب تدعنا وين بي يسار رزقي مبي يا ماما جيران باتون ويا جه تو ينو وا okigbe ya bebe ba foto baton waya ge oh baton waya pagede bajem de nu na so watena le me man da de jatire memane da de jatiri innahu kana gaffara nane da so jatiri ni gbem gaffara wa banane sigatul mubalagha be wana no jatile wa bana me o wana wa be jatile shemata yursilis samaa alaykum midrara ne meno de jatire kullu wanda kare no chanko ta al baraka ko nyire yamata kana da sa kuta kwata sa albarka kule kuta ko bada ke bangere me kiti kuta ko bada na balai albarka ko shele bo albarka limi mata sinna albarka ko den nu ka wano wati nan wana mata nan gati kisa ja san firullah hadiyare
mata bi sinini metenyu wa yumdirukum bi amwalin ki gbe kote na riziki wa banin ki kannama wa yaj'al lakum jannatin ki kanno wata sate no wata sate ma wa yaj'al lakum anhara ki genu gbe bo albaraka igbe yin albaraka yama dumugula ma de da mina ba man tambo amma poanse batena ke beye wo astaghfirullah hadere don qur'an ka luloye ba man gora la garle da sa fa ambe le gi so sina yana qur'an wi be lolo ni ki be sanyon chetaka de wa wana wanu nazilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un qur'an poni ni chetere de bole pa di chetere ne ba man nim man ka poane to si astaghfirullah hadere don nuhu wana nuwete na astaghfirullah hadere wallahi na kuta mata ni can kuta albarka ko nyeno ando kikote nimma kikote na yim kikote nimma wa yaj'al lakum jannatin kicanno ata satin ya albarka wa yaj'al lakum anhara kicanno wa ipe no alo ko wa munyu sana albarka seda barete inna malakum e wela takonto denti mbinyi mbanyana be fa ku canpe no ku jowo da gbi afa mi buboni kikpini nganinji amo nyibende ke puagbe seda baretina malakum elan wala takaun denti elan tato pe la tarjuna lillahi waqara nta na baro fo mo ata ba mbom unyiyat benta la ke ya da ko to pon wa yoye wa nyuda seda na bati wona na baro fo ngemme na te respect katibuna na fonge memwata wakad khalaqakum atwara dekene manja bure nyi ko nkarwa ma ya kakiya ne badin bayna atwara le manja nyi dese ya kakiya ne mani nda kpem ko se nguruguru nke da kpem de na mbiri mbada je ke to ko ke da nko gwe kichi de woni o mata ka e be ya da ma se edo oya da jane kwenke do di kwenjipa nna wa no ki nyidi ke lo fi karu kumbirwo nna ke balam nna ki sirim nna ki burike atwara ne manja gore bede se ya ba ya ne man pede na ya wa iko ki bede ya de na ban ne memata alam taraw ibo ni pe pama la karwa da pare كيف خلق الله 7 سماوات طباقا de ilim iko ya mata ka gba kibite yakota pasa mambilole da dota bude pama waja'ala al-qamara fihinna nura ma se chane odam ne nwe ma pa mbe ke tono asa mo buriga ka kota pa kete matene dom bade bomwe de bongonde sama bade bomwe sama buriga no mata ka pa no odam ne nwe na ngane seketo bibi sa ne me aske kanu vite chon ke force ne de kana be bon kwata de bon bon ngelibo malaka mbi chombe aske ni waja'ala al-qamara fihinna nuran ne waja'ala ash-shamsa siraja nan chane nwe musa na fitila nkisi chano da nwe sana aske ela fo kwa na nwe fitila wa mangu nwe kama والله أنبتكم من الأرض نباتا تدا ما تبايو تكبي نامن بنني كتي دي فرمانجا نانا سيدي أدم باين تدي بي أدم متى كان متى بوني كاكم ما يسابتي تكتا سبتاني تدا نامن بنني بما نامن يانا ليتا نمتا ثم يعيدكم فيها بيبيا دا قرن متما بوني ويخرجكم بيبيا دا لين متما بوني اخراجا دلير قرن بلين ناني دا قرن تبا متبون داتو سدانا
men ya ne meta ngi gbe ya da kome be ko ne meta pon me manon bi gbe ya da da ten ne ke le ne meta ma pon de le ramanja batin bayna ikhrajan sana ma be le ne meta poni o ba ke kenil bo ka be ya da wa na a unyika ko bi benchie na unyika tu ko bi wa no de ba kelibo unyi dongi dina oche ki buta to nini ke panta pokota na bo ameta ko ta pe ba jogo na ne ka atoni ni me ba ka ki de peye ndanya sana achoe wona la pu 1 kilo bi ju teda na me ka be ya da te ne da tara man jane o ba ka kenkiti ka be ya baro na o ba kenkiti wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata na men bidu ni kiti sata pi ba ma ya ke paje ya mwawe me mo ta bidu ni kiti bisatan di bidu di manja kwa de se tapi ba ma ya ke paje ya mwawe litasluku minha subulan fijaja ma ko peninse na kiti ma pajem na mwana ne jema no ese etagbe boulevard mme mwata yede kemene mbilana ni logo kwajo ngana be wiye ne gia be medelere mma yakete pajem nkinyina elema da beti nyendo kaza même pas to boulevard inde na ne le ka ko kotawa ke force ta ese nguzo aji ko ki tonwene kete danna wewa yi ko ete danna wewa ju te dana me yede qala nuhu rabbi alindile nu ole ngacho udedede nanu gi kelati gbi na meda innahum asawni wate wa chota ki lom wala bi yenginu watane ki bo weme te wa jote me ku dondo pa mata ya botinu nuna meda wate wa chota ki lomi wattaba'u man lam yazidhu maluhu ikimbade wuji warabi ko tebe wa jimpo ni ambo ba wa waladu wuji ka pense bo po be bati ma wuji ka pense bo po ni ma illa khasara sheda ko dunya sara basi wa makaru bike gbanwa sezi upempe wa ba bi to le won amefe makaran kubara asensi manja lasio wala be na kubaran asensi tatatatatatakpe ya be bari ya kan yemi feye bike ya pata wa qalu alkiwana la tadarunna alihatakum bifina bakatana he yama obanta jano wa bujile ba won sege bujigulanga ke be ngalide wala tadarunna waddan na tajamma bujibu bambe ina wuddu dom bisotina be na lembe bane be karane ke yama ta bota de se da baraye de bi ka fiye mbe nka ya be na le wan statima nki chonge ke ya mo ta boyo ta gbin me bota kimina baba bota wa aya mo ta me bota ya bi posi be ka ya ki mo bota le binte ya bibi ka da fi bombo yene basi ka ke ya me bibi ka da fi yembe ka gwana be na lam iki mo ba ya bota nna no e ka be ko ene nna no e ka ko kamata ki jodi to na lebi nu na ya be wazini nuna wakalu wati fi kiwana la tadarunna waddan bi fi ke kando bonkiwana wabanta janu wuddo abo tadi yarile wala suwa'an mbita jan suwa awabo tadi yare wala yaguta mbita jan yaguta awabo tadi yare wa ya'uka mbita jan ya'uka mbita jan wa nasra iji ngomane kai nuna wa kada adallu kathiran o mata ikima eke wote mbinyi dabatale wa kada adallu kathiran na ikima ke wote dabata
iki wa bota yara ke wote mbinyi da batta binyi ke kokobo wala tazidi zalimina illa dalala ceda bana zalimiula tadukuto ba shede wetere wambe ina zalimi onyi wakeja kakiwena wakeja mbe ina zalimi wakeja ke bena ijaso kakiwena weka deje wambe ina zalimi dekena wa ba ina fasiki ansa waye mu atawa didiriye mbe ina fasiki azalimin sa onyi wanyi je to nyi na ejaso yo nyi no ka lulu ne ka sai mama no wena wi polibo wa yo bazalimin ji ne be sabi nyi ko lobini nunna wala tazidi az-zalimina illa dalala takuta zalimi ambo ba shedu wetere waki yabigigi yan wakibu ne mebu wa lagay tadana mimma khati'atihim ughriqu inna be kwenti bon se bona munyu jibi ta sana no mata ya be zaliminci be se yindi deri te bi ko kar duniya ke yaba ma cha munyu jibi fa udkhilu nara ma chambe to komi munyu jibi le bi pe bi kun wole mi ma pe to sonwombe falan yajidu lahum min dunillahi ansara banna mata tedana laka ka foye we ka ka obi logo mbie de meta we ka ta baba ka to miye we ka ka oda sir na wati na to bi miye da ngere fi wa qala nu bigi so de mera da mata da nu ka me mata kamata to wati mi ke ya ba lakai na nu fi ngana wa qala nu wana rabbi izameda لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا مسوات وته دبر كديكي ديكولو ديكي نيكي ما تاتاكي إنك إن تذرهم ند سينا نسمع تايكي كديكي دبا يدلوا عبادك سيكيم ببركين مبونشو يامه بيوتن بيوتا بيبوني بوم بيوتن wala yalidu nin kenyi ma ka kwata be ma yambo ba illa kafaran shebi kenyi illa fajiran shebur kone kafaran kutulu no kwenkwe ka ma yambo ba shebu kwenkwe o kwenkwe we ka ma yambo ba o kwenkwe metan wa ma debu mata mese poni ya laka mese takidike ama mata yebo ne rabbi gfirli mese na chatam wali walidayya ke chatami nyimina wali man dakhala baytiya mu'minan ne wade da konche de bona o kene me wade kene me ke wana a usimbone walil mu'minina ngbe mese na wata chate ke po mu'minin pata ba be 15 alkiyama ndisiri walil mu'minat wal mu'minat wata ki be chate be male pe pata ba be 15 alkiyama ndisiri wala tazidi zalimina wata ngbe mese kilete mese takote azalimi yambo ba unyipimpe yambo ba illa tabaran yama mese se kutu anlaka ne lale wata yama mese ne halaka di nogori wata nogobi takote bi yambo ba yama mese bi weni sura ma wi eto sura pompometen take batiye wimbe na suratul jinn al-jinni wa sura tibudu no mata boyo ta ko yidi ko jora o waji ke ngor de bi bi bo ki de bi yoru bo adine mboye ar-rahim wa beri ke ngor ke ba mu'mini wi insar janna na wete fere bar janna wi di taburi kul
ya Muhammad na rasul Muhammad so so di makatebe na uhiya ilayya mata yanwa yiki somina annahu sama nafaru min aljin na aljinni wa kubbi kuba da ba ma fi ga kisi ke kala qur'ane aljinni wa kubbi beda pongo beda jimbo ki bi alquran ma de kai aljinni mi da bi melo lori de ken mbasa menyi tobe ne wana ne ke bi alquran ne makana ne kala na no to ti da ya mewa yile na nsoni na aljinni ti jinni ke da jimbo ke da bi quran ma de kai faqalu ba gbirikata kito mba gwara be wati gbe nkete wen be wati na inna samina qur'anan ajaban o titumuni wazi eka eba tara oban tada ande bi musa wa tara bone o weda wa mamaji o we wa mamaji gbe ko musa yaye yahdi ila rushdi tara man te to biyini kelebe binya lafiya yabe baras tere binyi wa lafiya nyare ni tara maka so binyi fa amanna bihi tewate me tenka be so ni ne tenka be mutara me timpe kene wanta ne timpe petra me ya wala nushrika bi rabbina ahada dilim qora ka ba poti da ban te ga bi be yo sin te da ya mo ba ab jinni be sayre mileni wali demata da ba waka ya shirku ni kiga be wa daraja pe poti minyi tin pe petara be pe peri am baba to ba ngata de keke do mata ti min li sirin sa fo fese yo ali ginni wele wena na amantu billah da ban wan kana be ti shirku dembe kade bi pi sayir ibn billeni gaba ya wali demata la sane o yena mata bete te pente te bakpa taba be da na kate pa wibe ye ya nen ka juna o mama jula so ijona wibe wibi so na we wa bi abi ko ngamba ye da ko yete pa wibe deba do na te ki nyama taba no e dese da fi ye tibi ate bi tesi tu suba baba ne ba ke debe baba ya na na fo wa o warin tigi boye wa martaba wala sa wala ne wani gisiru ko tabagilu lo le dan wonse be barada ne wana ay to mo bu gbe mo me ya e megi nyeyene ni mu da de kesere na wa de bismillahir rahmanir rahim kinu o waran ka wa kenyo kata ya e ba on ke ka mille fois c'est un qui fifi den da sa da ke sene aljinnin ka mu qur'ano embe ka pe jobo te wazi direct na tin jotumu o qur'ano baba de ka e musa bono won kada to wi yegi pepo atawra wi yadi ila rushudi wi ya bin shiri yana kelebe bin ya lafiya فآمنا به تنبيكين له والله تنكين ترى ولا نشرك بربنا أحدا دين قرر كبا قوت دابت كيت يشركوا وأنه تعالى قرآن ما يدال الإنسان ما تبغى تقول أبا ناتي وتنا وين ستدا أو تبغى تجي جد ربنا نا بدن بينا جد ربنا نا تدا تبغى تجوي تبغى تتجو بيفتي باتي كيسيني ينبو بي ما اتخذ صاحبة نا واتو بي ولا ولدا واتو بو وأنه كان يقول سفيهنا الجنمني نا بنيكي يلمبوتي توك باغم وأنه كان يقول سفيهنا على الله شتتا توك باغم لا lolo mwata mo bongo dulum ke batete ken pe ke pane mwata
kilo lo mo ta te ken chata no pe ubu no pe upe malaika me so bibi be ban no be so bibi ya aljinni ka lo ni le na o ase to wa pa ga lo pa apa ga chene wa anna zananna dillen kor timpe jana a allan nakula allan taqula li insu wal jinnu ala allahi kadiban bana bo ya para ka to ya ja sala ke takanye ina dillen kor bi pe jana bi pe jana unyi ko aljinni oba ko be mo qur'an wa de kenende ka ki be pe mo ma ta mo ke wa na ma ta gbe wu na ma ta go pe na malaka so pe na dilem kor bi pe yana unyi na aljinni wa de be baru mo qur'an no e wa ti be pe ne mo ta bu mudulum wa annahu kana rijalun min al-insi aljinni mini ba aljinni min lolo na ya sa sana binyi ci ga be banda ko binyi be ba yahuduna bi rijali min aljinni bem bo aljinni wesa ka ba aljinni ke ba sina aljinni min bi perebe chotam aljinni min bi ka gore yusi ya masama sa ya ilu ya roka ya ilu benile nabi jiga be babe ya'uduna bi rijali min aljinn be kanam wana be meshare aljinni min perebe aljinni min de yawazile no nyingore da aljinni be ngeda wa aljinni na aljinni perewi bo fazaduhum rahaka ndako tebe de wetere aljinni way ka kana ba ke da wi be ke ka wana wa sa yambo be ndako di ko tebe de wetere lu nyimante ndako tebe de wetere mbe ko ta bilem ko ta be wetele intira ka wana da sa de ndasa wa annahum zannu bi aljinni meteden binta kaya tama o gbinpe kama zanantu de bi yika ya tama o gbinpe ye tama o gbinpe man zanale an la yab'ath Allahu ahada na mata ka fi de da to ba sida na aljinni mete ki ga da de binte pe ye de bi yiki ga ban ta ka pe ya na de da tara pa aljinni ka gi to lolo ke to ko kiki la be getere ko ma tan ka gore ne be na ay da sa bi yin me sa be wetele de nda de ngiti aljinni ki ga be bade de me tan da ko bi ni ki ga be bante bakana kiyama pa ma ta ka da to be aljinni so kon fa wa wa anna lamasna as-samaa aljinni bilangi lolo wane bibi bibi bala pa kete bone mama ke da ambe bogoye don aljinni la jonko tapa kete ka lege mata lulo na malaika tamo ba ake da nyengede ale be ngome be fina bi fombe bogo na de na be yakete bajem o da na ne jedu kolo no da ne mama mi linke ngere da bajem ntira ka aljinni mi ga kilolo na wa anna lamasna as-samaa o teke bane kujo ko tapaka pa te jo ele modaya tikete ne modaya na te bane ko tapa na te bijo fa wajadnaha mul'ata harasan shadida nta takana o gardia me be popwa potiki ti mungu tapaluwo darba matos li da rasul muhammadin no mata ka chana angale sa pata piki pe ni mi aljinni ba ngam bar lana no jogi jodi biri ya ba so malaika me ndi ngale sen ketenne de ngale se da sa de se da sa mini ke kete ta keten na de nda da ya aljinni pop oba be da le ngalu nchuti oba na ta nchuti oba yidi nwe oba ngalu mbi nchuti de o gbe fi bi ke ngare na we lojo eta pa bang pe ya won ba yanda ede nda gbe ko tenu na aljinni mi kalolo na wa anna lamasna as-samaa te bane ko ta bana te bi jo kiti gbirinna katam wonna te da nye ke te baje ya be je na bi ni bi pe karam pere
فوجدناها انت تبين كتبانا ملئت حرسا شديدا قارديا مبقى قوابي كيك بكتبا وشهبا على كبه مي بغاني كيفونيدي وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع تعالى دي تلاجون كتبا ما كيك ببا مقوان كان واتكايه كيك بي فمن يستمع الآن دلم قرر كبا بودي با من بي وانا ويجو كي تكبيري ابا لولو يجد له شهابا ويلي تنو بد ملازه كا كتنو وي رصدا ديكي كاغاردين كباو امانا رصدا de كاغاردين direct de oni ka pere mo fo ke ba kwe wili tin na de melaze ki pe keten ke da yo pop وأننا لا ندري ناو توتي متبه أشر نريد بمن في الأرض ألوبا شوتا نماتا كسيلان عليه تنكتي بجن وجهتا تفتي تبينا أما أراد بهم ربهم رشدا نا الخير ما وسيلان بيه تبه دي لمن بونتا كان تيجي ده بومو بولي دون تارا يونكا كي تبيه نا دي نابيا بلا لابي بواني nti gbejo di zona bo ena kala labe bo awane o tanye dilem wane ntatebe da se botide de bomba bo la nadiri ashafru nurida biman fil ardi ale tangide bajin mata se lambi ko tanena am arada bihim rabbuhum rashada na al khairi shiriya man wa se lambi boni nki chanta divete joye al yini min lolele na wa anna minna salihun aljinni minna barakati minna tiji ga be jojobi de be man jallolo me mo yele wa minna duna dalik tiji ga me tabi kwin kwin kade banasa be jojobe kunna taraikan kidada na tideni se da pa ba mano wanse wa bada jojoti wi togoni wi kate ya pe wa beta bada kwin kwin de bo na nan pe wo ba e ba pe wi be yen وأنا ظننا دلهم قارة تنبيجا الجنة من لدي يا وادي وادي نادلهم قارة كبا بودي تنبيجا ألا نوجز الله في الأرض ناو تنتوان قوا انتوا ميسي نا كفيلة كتيجيلة دلهم تنبيجا ناتنكالي جيكو تبادي جورنة تيجيغا وبي بمواتا مجيلي كتي باكين يقبا شو على وسيكسي ولن نوجزه هربا ntabe pamata megeli ki singi fe ona ata fo ki ki poye wi bi pe motene chop don deze yada ya kali jinni be jona ko ta pade ngel se yenu ye be kese na se don dem yambo bakka ka de pere al jinni wana no ma wi pe fite yugu le ki gelare wana no ke gore ngitum uden rapid ama ya ka de ngel se yiyo ke kete no ko ta pale kete o man ya biti we pana we fente gigi wana o tenkale gigi ne timpeja na tenke fete pa mata megele kete pa jem nte fete pa megele na ta pwai gize se we getege wa anna lamma samina alhuda amanna bi to den tilete gisonile tenka barumu alquran mawade kai timpeke ne onigi bepe o ya gabade ya faman yumin bi rabbi de tisonile ba man kene mwata ngisingi mwata kipe mwata ya keke no woto watankamu usike ka alquran enne ande bi fibin le madina poni unyali jinni wa mamalaka unyilwa nabade don madina bagbe ande bi fibin kitabawa ke yabawazi سيدنا معاذ رضي الله عنه سيدنا معاذ وانا النبي كاغوا ويدبا نا اونچeo ashali jinni mi won pa ojo te wazi ba jo tu foye Allahu akbar won pe wa kulowo kidide na won pe je kulowo de na nki pe denwe ko na karele taya fi kinye na ma sisi ne
inyene le kiyama me se keta kata umiuna onantama jabeka unwe kakare wo karlibo ande bi pa nu nwi cheka chete don wa joni don pentekpe bu abi pelebi ne ba si demete mata te bi pouvoir am eke konna wa frontière bo mbu min bi buriki yani si busundum imi chi o wano mo gide na mi bi nyane bi pete be wate pega de ka rasul muhammadu pa be manja kabe na lelle o konti beni le ne o wayane o te yabe wazi gitto ko goranke da be muazu kawada tajerluwo wana he ma bari bi ku gombode ya nke bela wana me kpana elande ya ande be gana zamana be bar le ma sana tare kiyama me sege ta kwata tata be kata ele debo aljini le me kwale tadana wa anna lamma samina alhuda aljini minna tanka be bar mushiriya no bide kala qur'an no kisoje amanna bihi timbe keno ni diranjema faman yu'min bi rabbih ba wan keno da fala yakhafu bakhsan o aljini me ge pena fa me gide ya wazi na wona be motana ngana utufona kiyama mata be bato wa yobo wala rahakan wona bi be jege no bana a ya wana ye mata be ba kepeo fala yakhafu bakhsan bakhsan sabbe bato wa yobo rahakan sa so ate binti mo bi ko so ate binti bo yana ye wa anna minna almuslimun alijinna na barakati ma alijinni minne bakene wata ide tikiga bagbo ala be pata ke jonna mata da jena be ke mata da picho mata na bi de tikiga wa minna alqasitun tikiga nte ay ko garame mbem kwarame banak pa mata gisi mata tentere ba ne la jebe show bo ka kaye bide debo faman aslama ba man kene mata ke bawa ala mer kota ke jonna mata aljini min lolole fa ulaika taharraw rashada da ya bebe na taharrawa ba na sana unyika jina yin ka kipejo alheriye na da ya bi loti shiriya se da mina da ya bebe da min bi shiriya be ba shiriya sen ba man da kene mata ke bawa ala mer jonna mata da ya on be na o wi loti shiriya sen mata to tibi jiga aljinni man jangi loloye timbinyi ba jiga ba tonni a rasul muhammadu na so nyiye timinde muhammad tay ma to to moti wa amma lakasituna aljinni minde ya wazi be tobe na de kene kambe mparame bayi mata wadi deri ki jojini ya barana kete pachiye badin be na qasitin sa wa keja ka ke baya piwe ubin lare fa kanu li jahannama hataba na da ya be medan be ya da jodi sa jahannama wa ede chuga tira ka so dilimi na wa allahu istaqamu ala tariqa an sama na ti bitim mata ase ke fi la fudde malabati de se ya mata ka lante la asqainakum ma an qaraka an sama na ta kwata ti bikene mata timbinyina li jinnim ki den se mata ka la dini l'islam se da na wi bi nyunti munyu mo mame unyi bi nyumunyu kite pachen kebe le nyumunyu mata ka bi je munyu pona albarka e se manje munyu mo ade nyore ale ya da bare se bana sinyu ma anyu mo na ti yega ta ajori ebe ka mo ade jige amate da na kwaye le naftinahum fi ba mana we kati chewi tonse dabo
mwata tena sa arziki wai chon sa arziki bo o tena si keke wai chon si keke bo mwata bi te onyi keke ke chon sa ka bana isiri no we mwata na e we na ba de sa ka to ya ba de te ka to ya bo ni keke ka de tinte ya da ya mwata na we la no mo ya e lulu so keke bo ola na o kai senta jira ila na bi we e sa ka nyi do bo se se ya anga e se nyi do bo ne ibo ne se kaka wata na wela na wabi chomba ngana ya weka ba te na se wa man yurid an dhikri rabbi na ba man pana mata wa qur'an no di mun kore ke wa ne se ke mo mata wa qur'an no wa ache ke force ne ke dine ke bajim yasluku adaban sa'ada tada na mata bi jini azaba no popo ki tezi na abi te ben sebe wallahi illa na nye kige illa ko tambo wa abi ngare kige insana mata bi to to si jahannama wa anna al masajida e pon konta so seda na ta baraka wa jingiri miye lillah mata se jingiri unyi ya kwaliwo jingiri sama ta yone unyi ya kwaliwo fala tadu ma allah ahada unyi li kona jingiri o canba ma yidi ki mata yidi onyi ta ti gbede jingir boni ki gbede danoba ya sheikh ya sheikh ya sheikh ya sheikh o te dana men o baga ta jingir le me yidi men deliwo ko ka jingir bonge ka debe ya ro ka ya ilu ya ro ka ya ilu agisini ya ro ka ya ilu o jingiri we matan se wile roka ya ilu palbo ya Allah ya latif ya khabir ya majid ya basitu ya hadi ya wahhab matan nsi ya Allah subhanallah walhamdulillah jingiri yene fala tadu ma Allah ahada onyele kona jingiri o ta digbe gba e mo ba yidi ki yosi ni mata wa annahu lamma kama abdullah tida gele de soji na ba ngambe na tanwa wikiu a rasul muhammad ka fi kisilu na tabi jambo yad'uhu kisiki binyina bida de mata kide ka alqur'ani kadu yakununa alayhi libada inna lijinni fi ni kemmo amana libadan bi fi ni kemmo bali fo kisiri mata ka yabe ka bi fi biya wa fo nan ka ta ka ba ngoto la no nyimiro nsem be da piwo be jon tabo ni ke taga ki jon tabo bi fi ki jon tabo de wona fi ki jono ba ngala no nyimiro npaw de pawin ki de lolo ti mi wona tan kamwe de bokul innama adu rabbi so bi kenyina a me dawa di derim me kayina ne da de matale me ka na ne da kian kosa wala ushriku bi rabbi wala ushriku bihi ahada ne la na ne yamele me ka da bi ti yosi ne nda yambo ba kul be so bi kenyina a inni la amliku lakum darra me ka peno arziki wanse me ka peno ati ijeje wanse darra no ijeje ni na maka peno ijeje wanse wala rashada ni maka peno arziki wanse fasala bane kul so bi kenyina a la amliku lakum darra maka peto toba mebe yadile wala rashada ni maka pe shiri oba mebi minni ya wata ka lana ne yin nabi poni me nsam men so ni na pa won to go so pa wona yeso de kena dasa na ide won to go mata wa yi ko ndasa dasa na gba won te kamete mata wa yi ko ndasa me nsam men le mi si na pa won ya pa won nka ya ama ka be kane ke gba won ye ike mata ya be kane mete ke gba won ye de kenu wala e gba won ye alana egba nwetara
kul beso bi genyina le rasul muhammad inni mafa lan yujirani min allah ahad metina ne min ki yanu e ji wota mata bi segeme ni kiga wabi leme mata go yakpa ni jiga walan ajida min dunihi multahada mbanne mata be baro wana mbaraka lengega na ba jimina be mo meke ya mazaba en kallengega meke kallengega de meke tenene ngitu komi illa balagan min allah ya kor meka sa sana medan lolo mata mone do mata ka bi lolo ni me won to ni na nda lolo ni kisori na ya wa laiso me kor ne me ni kiga wa risalati medan o wan to ni medan foni mata mone kedan o wan to wa man yasi allah wa rasula ba man wana na wi ya mata gbe ki choko mata o to ba wọn wọn náà wí bí yí mata dìdìrí kí mata ó tó dìdìrí fa inna lahu nara jahannam dáyọ̀ ń bẹ́ na kàbà yẹnsa jahannama khalidina fiha abadan dáyọ̀ bẹ̀mẹ́ ta kọ́nà jahannama da yẹra pa bí yẹ ní hata da jẹ́ ilẹ̀ kí dana hata ka sai dale hata ka burin ilim dama nan sana ya da burin sana can bibi ya yamma be utrukuhum wa shanahum na chambe be bari de bi way ki pombi lolo bi bagbi hatta idha ra'a ma yu'adun al qiyamah foki bembe al qala wa mata ka bambe fasayalamun da bi kele be be mana ada afu nasiran wa wabilu golli sa totoy wa aqallu adadan bi belete be lan ko nyiwe don bi ke nyiwe na le wata ka wana alaiha 19 wata ka wana malaika mbabi de mi po ka ke binya azaba me be sa pumbi we mbona o me bamba bi ya ke ko pumbu e chai kwa le bilu la jeliwo wona na me gogolo dada dike ogolo na o ne makate be pata ogolo wo ke tempata newe wata ka wana alaiha 19 miwa babe yabi nya la kama malaika babe foro bi nyimi boye wata wana be sa pumbe wene 19 mbasa malaika 19 chai to malaika 19 makata unyukolo malaika okolo bi fede yabi nyi pata azaba unkolo seconde kabwa ki puti ke fe bare pa na obo bi li ka gate ke mene khasra ma bare be ma ja me gbe pa fasale jama unyinta yakata ko mata ebe ki tidana da bi kele fasayalamun ujenyibi be mana ada afu nasiran wa wabilugul li satoto wa aqallu adadan bawa soja metaka wede mimbiki ga bebe kul bele de so bi jenyina a ina adiri makanyile akaribu ma tuaduna am yaj'alu lahu rabbi amada bigenyi mwata ka wena a da be kele bebe mbagi gbe bara ne na tore badaro ne fele na di le ngoja bigi to be le oni de ti jo te gba so le an badaro te gba ba ge di le na fele mwata ka gbe so ade na kul so bi na le in adiri inone mane mmeka nyile akaribun mwata ka wena okichu akaribu matu adun alkolo wa mata ka gbati ni na kiyama me okiju ama yaj'alu lahu rabbi amadan na mata be janu sa za manu fofo da be da kiju makabe
alimul ghaibi watan sai yi wiso yi bargele fala yudhiru ala ghaibihi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan sidana wai kaminu ba kiyama eba sidana wai kaminu ba kiyama eba amma min tidawa alama na nake yada kana alaman nan be kiyama alama ne amma bito wesna karan soli fele mo bi fi rasul muhammad o hadith me babo no so tina jumma ne be gbane nduri e ke fi amadi le jumma be nganta ke do ida fi ya wo mata ka no ba ko be kiyama daru da bi fi ne ito be nwe ama e be na jumma ola da bi fi timu gola nga iso tina imam maliki ndante na wa pe do nwa kama le kala mo te ka pe da minu anga mba ngode na wa fiye nwa jege no ba imam maliki bin anas sayyidina anas ya kwa na nwa ya no ba mamaki ewe mo nke nkan si gbona do malaka lo de waka aba mo nke bina edami mo nke bina batingeke dato na poko mbenwo na awa mbenwo nwa ya no ba mamaki aba otakpe niile wa ba wena la yufti wal maliku fil madina oba po bi fi de buti ba de ke se ona ba remene de ke imam maliki de madina poni on fi gi jojo to gbe imam sirin nki to na o nka malaka lo mo te kada mimi angamba nwe to masi to be ya wa ya minufi ni sirin we kala nke wena o de maliki yina na to de yina na de ya saba frigite da bar tumugule mi wi so si le mi wone na inna allaha indahu ilmu saa ya waka so si ni na ma ta nyi nwe nwa kiyama ka bi finye wa yunazzilu al-ghayb diti gbe da be kara ka ko ta nye ma ta nyi de da za ti gbe ka ta ka ko ta nye na da barka da nyi wa ya'lamu ma fil arham kade ko malipo ni mani kona ko malipo yen o jam da be sa o pen da be sa o ba po pe da de bere se mata ecography ki ya da cho disona se no pe mata we ki ya kitoni de ke si po de na ne mani na o dam po du un mois to nga ke para de bon bon bi wana après 3 mois il faut revenir yembi ke so si tabi mimbe ba c'est dans na ko mali poni wa de pende oja upe o ba po bi be se we mo ata we ke ya na da to mbe nka ke we wa ma tadri nafsu ma za taksibu gada me fe mbakpa ma bi be na film ya ma be keso ya bi be meso ibi nyina na so amoto bi te me se dile ego ki pitike fe o ke to sanse ito nyina so amoto ma wi ti tuti se ngalo ndile ni eke bo dile ki fu sanse ale ki tona bi pitu wa buji se da na me fe mbakpa ya me pete nkota alheri mbe kose to tambe kose elambe kose na me fe mbakpa manyi shewe mata wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut me fe mbakpa ma be bena kifi na ga baje ma bi boy chamba sogode lome Ghana Nigeria me fe mbakpa munyu boni mi boni me fe mbakpa ma be be shewe mata debo sobi dele na ina adiri makanyi akaribu ma tuaduna am ba'id makanyi akaribu ma tuadun alqala ma kiyama ma uju makanyi am yaj'al lahu rabbi amada na me na be chano fogo makanyi alimul ghaibi sada woni barga winyi fala yudhiru ala ghaibihi ahada yi kiyama ya yi sai barga ya bane ya mata me kanyi wale yi kimino ba
illa man irtada min rasulin she yawa yana owa uto yarda no lenke fiti wi ya mega so ni kasa na me manjanyi yawa yana na me yarda no fiti me fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi Allahu akbar na don batibo e ka wa ba yi no to ye ti da no nyimi mbo no mbo kwata mmeto no malaika ne ba mbe ya ay rasul na ba no to la wata na we to no malaika bene unyimi mbo no mbo kwata tatele tele channa yana bitombi ninu we pade nane ama dalulo wene kagu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi ghasadan tanwa ciwo rame malaika mbaya bi ciwo wete ke poni bi nyibatam tidana tanwa malaika mbaya bi ciwo kimibina yamana chamana tatele banna yimwete bibo don batibo liyalama an kad ablagu risalati rabbihim Allahu akbar Allahu akbar tidana wiyade kadale min na bitombi ila ku yeja ya mata ka to nibi bele so bi nzana na a deze tenka jojini ta pui ne mba patena to de dile ko talake te sewo ko bedena na wa fe de nyan wazi dabe ya tidana tiya de ni kada fete legin min na ila ku yeja nto wa ba to nu olewe de gana na dile be ba na fa kege ko pedina na be ba na fa ki jibinyi yata dabe ya wa ahata bima ladayhim tidana bibi to mi maka balde ya dembiye tinyi ya dembe pata tin logo tan wa de ber logo kwabe e ba pa dembi ka tanganye ya wa yele na no ba me mata yi mbele be o da takasere wa ahsa kull shay'in adada tidana demba ne la wa konta ta manyi ta sabi to mi me aye nyi bamba te wanka nyi bi nyi ba me da duniya ali duniya ya da jodite kinya tambi ngade gediye kinya tebi ngajo gediye Allahu akbar ya lamu na tawa ya man ya lam matakil al jibal tidana winya jowa epesere ajowa kilo wa makayil al bihar kinyi tenkunwa quantité wa adada qatar al amtar kinyi kutawa atebi ngabi jokkete ne ga bajen ka kiyama fiye wa adada warakul ashjar kinyi ciwa abubu al kiyama fi iki patta ya bi da duniya wa abubu hanka mata na winyi wa adada ma azlama alaihi al-layl tidana webe te nyika bu de bombaka jiye wa ashraka alaihi an-nahar webe te nyika bu we ka bo ai de dilen te ka kan wi boni ne be bi ki de bombo bonu tidana ba de bombo po ye menyi bu anka ba bo we ka de jade ye menyi bu anka wala tuwarihi minhu sama'an sama lana zoni na kota pa ko ba ba bi we na ku ye de ya mekanyi ye de pupo ye wala la arda ngiti ke bakpa sama mbillo le kiti medeke kaba be wena e bade yada poni mekanyi bi menyi da kwata tidana winyi da kwata chai de bon so die na wa ahsa kull shay'in adada ba ne la kwata chai mata na wiki cheki ginyi ba ko e barwe soro fon pomete takibi fiye tati gbe kawo bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا
Allahu akbar nase tiburini sura na mata wadi ya ayyuhal muzammil eza wagina zammiluni kiman ko cholo ye nzana rasul muhammad wa fiye ola pange de jo wan fe poni de jo pa won jo de ka ke ka mati na kai tatambala tonu de dato kan ne nwan ye din na de be wa na ko tapaka de de da ko wa ye ngore kan ti be di ku ke kamena di ku la ya le bomba na be ka wa ye din na o to ka ke ya mamaki la karka de ni de ban jibrilu ka dille de o bolbon ke da sego nke wana ikra kinyangao nke na ikra ka wana ma ana be kare manyi de kare Allahu akbar jibrilu ka dille de nyangao na ka wana me kaji nwa nyangao de kare na kanyi de kare wana ikra bismi rabbik ka ne se da ma ta wa de beidi to wa ti nyen ni libo me o ki sini ni to o kono won ke da fon ki gi o bebe na le zammiluni bi jinko jolo tenanga ebe na tenanga dina su ko jolo mbajim nti da ga gi yuna ya ayyuhal muzammil eso jolo chili kumi lela fi kunye poni kedle na falale ke yamme wa bota illa qalila she ponju na be ge kunye poni nisfahu elana gba kunye wa de ware ke ya mata bota aw inkus minhu qalila ni be lana batam ko pom aw zid alayhi ni be lana pudu war bo pom timu ajanga mata ga lula rasul muhammadu ni na lana o ya mata wa bota u fi na falam ke ka alquran bota la alquran wa da kare chana tenga gi fi biti mo wonti boni na te ya mata bota na baraka bi ni gibi ki luri gi dinne da pe panne de kana bara ke ko nti mo wonti di bori ne be ka bari ni na ramadan da be ba be na sa ramadan fo o wi benjire ka ka mo go da pe da be bara batina wi ko teni bi me den vivant comme moi de que ba ti mo bonti ka ke ko na ala mezi ndawa de tene mi wi badli ala mezi ne tene be ka bari ni ne bayde de bonti da ka so to sali ta rasul muhammad na fi kunyele ba wala na wa munyun kamen sa mata shi fi kunye de que se wena na pata se ba ke do kunye ba ebere mponi so ya mbo ba ka ya fi ya si bibi pata ba be nye binyi ese manja wa ba ka jo te motara mi wete sese da be ya chevi kunye kinyanga mata tidana illa qalila she poncho ya na ege nisi fahu elane gba kunye ki ya mata bota elane gba kunye wa da ware kunye burin tamola magaribi kunye buri magaribi nwe bar munna kunye buri de ibu kunye da ware ke ya mata bota ke bad ware kege aw in kus minhu qalila dara da yana simigile ibe batam pom aw zid alayhi dara zaman jakana na da disi fofofofo e ya mata bota da ko jodi ke ta kunye wa da ware ورتل القرآن ترتيلا كما توا القرآن أما يبقى من برنا ورتل القرآن ترتيلا نمو ما نمو رتل القرآن ترتيلا بكان قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ọ̀lá ní ìwé ó tọ́dé mi
dia ke kwabi ba de do lailatul qadri bi ni banani qur'an da ya kwata jo de nyen na be la be ka qur'an la kullu man alaiha bi jama ke ko mene wi igina jingiri mi ko ko nkade yae tabara se la kumi moto mo o so nyanga ya o batena ya la ilaha bika qur'an ne da moi kille be ayan chai da so ke bayan ke ba foron ke yade bi ni diu da no pa to akalamba no ala da ke to komata na file waratilil qur'ana tartilan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله وعلى آمين قولنا نوي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم لك بدنا أوه وجه جسمه ده سوين بوينا تيلا ورتل القرآن ترتيلا إن تموتا فا نجي موتا أو ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا بعد بلنا يا موتا قالوا nna timbisi nisi nwe nyuye nza Quran wa de che Quran nyunki podejo ibo afa oba pa wa Quran kana kigidiye ese emomwa afode kei Quran wi kigidi ba ngane afa don tadawana inna sanuliki alayka qawlan thaqilan ese tawena me polubo me ka judi ese sama ka ke judi alquran e bar judi na bi nyusi siriki goranne tada ka so dinale inna nashi'atal layli ne ka kunyewa bota yare hiya ashaddu wata'an dawa gan ka tarwede kunye ponwa bo tayar wa gan katar wede tanwa mege kamwa ke se figisi ye tidana men ya kunye na binyinge ki woni bi wonte ne se ka wana se chamege to mete shin tisi ala tidaka so dina inna nashi'atal layli inna ka kunye wa bo tayar hiya ashaddu wata'an onyimbe ya gan katar kunye pon so me yaran pe fo o na da pe jusese wa akwa mukila de ke binyi don me ge ta ti ge mi di jama dumu kula me na kunye wa bota yadile wa man lana e mo jaba man lana no nyefi ya so ade bere de boru pon so ade bere de boru poni sukuli na ya chona ya mata ba kunye poni wa bota yare kunye pon wa di bendi da kasese sedana wa akwamu kila de ke binyi do gene inna laka fi an-nahari sabhan tawila nanu wide kitezi badembe na sabhan tawila nunwe waza mani meta fogo kitezi na boso ariziki sabhan tawila ne kaba ina sabhan sa duwori na nunwe wa duwori fogo
نويده كتزي منيبو إن لك في النهار وقتا طويلا صباحا طويلا بمعنى وقتا طويلا نوي وقتا فوق كتزي نبوصار رزقي لكي كنت مونا في يوم أتوا بوتالي إجينا بونسا نجي في ماتا سيكي ماتا بوتا إما يا سكول مبوني مواتا mettez nos conseils d'état qu'a pu faire ça la mine et il a avant qu'à répéter tara la na be kare pat tara bada ipo to banne wa anye ke kare ne me be paso isen tudina ka basi konye ni ta mama la so bui pero kona mbonde ze karafu ba anke kase do nda yo dumu nu wena da pe yande se ton wana bi nyi de man ba bi ngba se kite bi na se ke mu yo ke fe patena do ya okwede e ba ngwa wana na we patu bu na da yenye o mo ta ta wa we force se e ta ka o ubuka so buimba na se o kinasio ndebere nunyu kinyu lahi onyona tibi atibete at-ta'allum fi sigar kan naqshi halal hajar onyi be na tibi ati bonda karanse bar pa ko tan kwa pamba wa tarinye se ke dage pongi na ke kirkema o kai chanti duum ba mo fi kunye kinyanga obu ko waki wasa ko waki ye kimiu kinyaga bakala awamele kutiji de tirana no fogole no watan fogo ba ngam bo azu zigilbo wadhkur isma rabbika na yana dose sida ki sida yidi subhanallah ke dane mata ya muhammad na yana dane sida wa tabattal ilayhi tabtila allahu akbar na tabattal ilayhi tabtilan batin bayiye ebe yana mata wa bota tadikpe ya mata wa bota si gba di dekete dekede pe so aseto na oba si da bonbon ebe yana mata wa bota pe le so arziki pata siben so wa ka pata bar pe dunia wa sha ni pata e pe le na pi tuti seba ki pe ba te mata pe ko mata wa kufuna pon ke le dunia wa ba ne le zirpa ki sunna peseto ki sunna kokosa ki sunna wa lor de ya dito mata she ya nyen libo se mata ya nata to bo dunia de ya ala de ke siba di de kete de ke de mate de wa kana obade se to nyen no ba se palbuni o na ba ya ma botade tabattal ilayhi tabtilan net na chuti se bakito te mata di kere manja ta te mata se bakike ite osidi kike si jodi ko ite osi jodi kike sidi na ba te mata de rabbul mashriqi na wenyende da wi polibo wal maghribi wi lidiri da wi polibo na da sana ya obota de ke se lempe de fumba la ilaha illahu mata ba ti pe ko be ne bota shewe fattakhizhu wakilan ba mata so ando ndenga ba mo ya da gbana mata o ando nchoga esege nya lafiya ne nsano nyi na we na onyi we ka foliwo wi te so ko jangbe ngudo wo se onugo tidana fattakhizhu wakila ba mo ba mata nsawe na kesa onyi mata kamale da kasali jemma luloye don sinyin sai na mbe yasa yaye ha na chamma tan saso an don choga ya ben na sai ibe gona nyingi tew wasbir ala ma yaqulun kije surun bi kenyiwa ajibin aba kisi don be wasa na sa ubili nna sa dobura nna sa sisirila nna sa bate nna gisuru
wata man jangi be dole o to ina jesuru mi jenyi wata bagade wahjurhum hajran jamila na sembe ya ta lafiya lata de be sembe na sembe ne ya ta lafiya ba anta mo la pun babile mi ki channe me nyi ame yabe de she wana ilma kama bala ya fardi kitali ni jihad ni ha da sai wanda mi na wahjurhum hajran jamila to so jenyi ba lemle bibo be wa jinga ba gizi lemi bo wahjurhum hajran jamila sana na datin be sabala de datre la de jojode sembe kara lafiya chambe salam bo atan joni do ko kada foyi aba o ujenyi gbe kadama wadarini na ka kise channeme wal mukaddibin na patro mo malaka ton me mo mata ga ya nufiye walid ibn mugira ulin na'ma wa me mata ka ya ko jo kipe umma kipe arziki wa mahilhum qalila na zinkir poncho duniya ne duniya be sabe wa ko da be to la rabat pedama tedana wa mahilhum qalila tabi zinkir pom ebe kaba ko koro mahilhum qalila ne inna ladaina ankalan wa jahima wi mata yati kiwo la ilaha illa allah tedana inna ladaina ekate mwata gbeni wade yete mwata didere ankalan tinke pere bo an kafum wa jahima timin wate tinke pere an kafum baba be sabe ka kese gba be to mi wa ta'aban tinke pere bo ati jiwe bete Allahu akbar tida ma to be to gbe na te pere bo ati jiwe da gussa bi juwe nte sabati ikonkom ava ikonkom akonkobo imiwa ikonkom mbabe nwo wato we te pe ole ta ala fele iya mata ka kide lulu tinne unyina ligi nibo ye pata ka kele apada bo bileno bi ke mo onya ala fe a ba bi lenu ko no ba onya àlàáfíà amada runyi ka ki pe o ile ngi fini ya be ke bo eno pe to dada re won fin nne we nyanga ole o e we nyanga o dile mo o to wo o pe won won fin de se yin mi mbo ya te tira ma to we to pe na wege pere Allahu akbar nke pere wa ta'aman za gussa nke pere be wati jiwe ikunkom ke babe wadalle ta'ala fiya bilambi kina bi ko to ko wa adaban alima na azaba wiye tadana mbe kabare na badare ni Sebarena badare sida kadana ya na sobi yo matarjufu al-ardu dar kiti ka bi je pik kiti ne ke be bwa kije kille na ka kwata ri ke pati ye ke me akadem dan dawasi sir won me da kwata abilla nganga tamake me o jabba ya ko megi jujum iko nyike ki o to bo ki gba wa du ku mo ki gba chun ndi nyum da ta sa dunia du ku mo le laira e den da ke te sa seda na dar ki te ka bi je wali jibalu ajo ne mabatan-je kinna dun ki pe mu yoyi wa kanat al jibalu na da dare ajo nge be pe ndete katiban mahila te be pupu dese dalamai
ajo be pendese katiban mahila ba ko na ko gwa egben ko da bogona na inyina da da bele da billi dini gi pe na po de na jo ka be pen la dara yebije unyisi na jo ka be yede isi ki pe na jo ka be yede mato le ta la fia yawma tarjufu al-ardu ni dar mata ka be kanki tinge wali jibalu na ajo wa kanat li jibalu katiban mahila ajo be pendese tingme pupu tingu kulanga wa inna arsalna nuhan inna arsalna ilaykum rasulan na me jodi tonni ni bo utole rasul muhammad shahidan alaykum wa yada le ni bo sheda utoma me yada le ni bo sheda le ne makatebe dile ndati lolo makatebe takwata anda ki lolo kama arsalna ila fir'auna rasula de ma tonni fir'auna mete bo to de mete ma tonni ni mete bo uto فعصى فرعون الرسول na dene mete makati be ka bar choka rasul muhammad ye den fir'auna meten ka choko annabi musa fa akhadnahu akhadan wabila inta sigo di sigo de popare seda barete fa kayfa tattakuna in kafartum fa kayfa tattakun in kafartum na lele nda bi gbe force unyi ujenyi tawa wake ka azabai ko se we na da ta mo ma wa gizi jege di no ba na la na mo ma ta na ngate lele we kanse tawa de se be we panse na gi e mo ta do tawa akibo kuwe ke bwa tinyi na do na egbe bi de do mata da be ya tada na fa ke fa tatakun ni mikenyi lele nda bi gbe e won ta ki ke gbe ko to force ni in kafartum na ki ya won ta kuduru tere ki mo ta di deriye ta ki du fo kiyama be ke la be fere ni mi e kanese we na a mo ta be patin se ponto gore dunia tibi mo sonangate te dana da bi gbe force na lele nda bi gbe force de data moma yawman unwe non dare yaj'alul wildana shiba unwe ngwa kuku maka nwa sabo ka be chani ubu pompwa ba mo yadare ongati nyeni yikwapi widi patampi ti puide se kalale eze bi pe kansa dare ko ne sigi mata tanwa de se be mbo na sigi mata ndana ya kiyama ka ki siri ba ngwa ki ya no ba firigita ngu kwankwa bu nkwata mo ba man pompwa le mu yimbi piti dare ki pene se kalale dare ne se ko ne se le ki mata asama tadana kpana manja ko tapada dare munfatirun bi mata ki lere ko ku ki pende za jogbe tadana kana waduhu mafuulan no ala kalo amaka agbanena kiyama bi fi me mponi ni mbweta na we bi siri e chogo we fi eke we fi dewo inna hadhihi tadhkira na ne ka labarin pata ba soti ne bi soti kiyama ye ki soti ba chogo ye wa ya bembe ki soti alquran ka dane tidana ya pata ta baru mu alquran lolo pata ina da sawazini faman sha'a attakhadha ila rabbih sabilan wa da yagena no lana usege dawa dinil islam ketinya lafia eden to wana na da yege sene bango mwase ba ngola na gba da to frontiere enye ba ngola na ki mo ta da pe na edenye de tida soti na quran no ne fawe baba jiti pata yabi ye kiyama yabi bembe kpinkpibi yabi bembe jojobe na da pata wazi nda yodi ke da sa to wazi ni faman sha'a esa wallana ittakhadha ila rabbih sabilan eke sedawanse kitongo kidde dini l'islam kenya lafia e wana na da biya se meta bango mase e tinya meta
ikunkum wada yati jiwo hada wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina